Siniti Pramono Banyurono Kabai Kubai Lamsogo Kubun Patini Yakari Panyai Siniti Pramono Banyibana Banyurono Kabai Kubai Lamsogo Di Pramona Ayo Bloko Horas Ayo Bloko Ke hambai sentini Radapur village committee wo kaisa lamsongmani panda khlaika oro chini borom ganang CM Saheb tai chini borom ganang MBC Ganesh Deborma no khobui kebang ma o amseni ojamaro setinoro mandak faika bleke tongthongmani kok tini je kebang ma tini sikliro kakai tai onno jara chini kami amseni lukurok tini chini tipramo thawo borok bubagrani getar tipraleni sobawo sengkrak jugnani bagai tini ora hapaika sing borongno khakaham tai khakuhobai lamsogo tamni hinba chini thinangni je soba o cobano jeng bus kanggo tebo kerak tebo fan ganang ti sanani bagai borok tini joining jadi faimani mobai tebo ragan hene jeng haklayo jeng chini thinang tamo kaham dongno haimya dongno jeng jotono sika aboni bagai bubagran tui phangbai thinanggo chini je busa butei busuk busarongno borno tong kaham tongninani bagai borongno ha yapari kalangnani bagai borongni yago chini naikol phangrok kalang thanani bagai jeng tini sobawo nokhorjak ekai obubagaran tui phango jeng judi jotono thancha khlaiयै thanchani mario phaiयै jeng judi chini manthai chini hani bagai chini dofani bagai soba khlai mangkakai salja jeng yuk phiom jakti ingunai ebong jeng yogui mannai ka abuni bagai no jeng tini chini borom ganang CM Saheb chini MDC no khobi kabang ojomaro tai tini jara phainai borno jeng blaikhai jeng jotono borno lamsogo ebong jeng khaklayo chini kaham wansukmani samung tamoni bisingtino boskangni salo te bojaro tabukbo chini tipramothani phataro tongnai chini thanchani marini phataro tongnai borokbo phainai engkai borokno phaiयै chini bubagaran tui phangbai getar tipra lenno daki manani bagai sobawo yapri phenen bagai jeng tab bornono koihoro ebong boskangni November talo jeng ingkobo Dillibo je chini mass demonstration ungane otorma jeta Northeast ni jotoni kotor demonstration khlainani bagai bubagara wansugui tongo o demonstration jotno manjangnani bagai jotno no jeng kcharei tipramotha happainani bagai jeng tinini je reception panda ba joining program bo jara phainai borna haino haite khakaham hamjang maya phare chini panda ni kok samanor muthaka chini bubagara ayu blokthun tipramotha ayu blokthun titi edisini hapang tebo kaham samungkang manton Sar mo jagao tabuk kai busuk family tai khorok busuk botar join lekha 28 family ni 106 botar tini oro phaika ebong jeng borongno khabaino lamsoka chini CM ni maddome ta parani mo paran mungkai Radapur village committee Novo Sodar para